Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чун сиплевӗ. Пиллӗкмӗш гимнази волонтерӗсем ача садӗнче кӗтнӗ хӑнасем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарҫӑ эмел ҫителӗксӗр е ача-пӑча лапамӗ ҫук. 15 ҫулта Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмне пин-пин ҫын пынӑ, чылайӑшне пулӑшма май килнӗ. Тулта шатӑртатать декабрь. Чӳк уйӑхӗ кӑҫал ытти ҫултинчен сивӗрех пулчӗ. Раштав мӗн илсе килӗ? Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне ҫулсерен яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Владимир Путиншӑн 13-мӗш пулчӗ вӑл. Ҫӗршыв Президенчӗ халӑха пырса тивекен чи ҫивӗч ыйтусене хускатрӗ. Уйрӑмах тӗрлӗ халӑхсен хутшӑнӑвне, экономикӑна, социаллӑ ыйтусене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланса пырать, медицина пахалӑхӗ те ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫул та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Хальхинче тухтӑр патне тата операцие черетсене кӗскетме тӗллев лартнӑ. Вӑл шутра авиаци санитарине вӑйлӑ хӑватпа ӗҫлеттерсе яма та. Ҫӗршыв ертӳҫи хускатнӑ тепӗр ыйту пурнӑҫшӑн уйрӑмах кирлӗ эмелсемпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн ҫитес вӑхӑтра препаратсен рынокне кирлӗ шайра йӗркелесе ямалла. Ҫак ӗҫре вара информаци технологийӗсем пулӑшӗҫ, терӗ вӑл. Ҫакӑ пахалӑхсӑр эмел тата больницӑсемпе клиникӑсем валли препаратсем туяннӑ чухне хаксене ӳстерсе ярасран сыхланма май парӗ. Унсӑр пуҫне Владимир Путин ҫитес икӗ ҫулта медицина учрежденийӗсенче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтермеллине каларӗ. Ун чухне аякра вырнаҫнӑ хуласенчи тухтӑрсене регион е ҫӗршыв шайӗнчи клиникӑсенчи ӗҫтешӗсемпе канашлама май пулӗ. Шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессине те ҫитес ҫулсенче пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Владимир Путин палӑртнӑ тӑрӑх, авариллӗ шкулсем пулмалла мар, виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш сменӑсене пӑрахӑҫламалла. Регионсенче пултаруллӑ ачасене пулӑшса пымалли центрсем уҫмалла. Вӗсем пур регионта та пулмалла, терӗ Президент. Ҫитес икӗ ҫулта ҫӗршывра ача-пӑча технопаркӗсене хӗрӗхе ҫитермелле. Ҫак ӗҫе бизнеса та, университетсене те, тӗпчев институчӗсене те явӑҫтармалла. Ачасене лабораторисенче ӗҫлеме майсем туса памалла. Регионсенче хӑтлӑх кӗртме ҫитес ҫул федераци хыснинчен 20 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӑл шутра монохуласене аталантарма та. Хӑш муниципалитетра еплерех юсав ӗҫӗсем ирттермеллине палӑртнӑ чух унта пурӑнакансен сӗнӗвӗсене шута илмелле. Халӑх ыйтнине тивӗҫтерме тӑрӑшмалла, терӗ ҫӗршыв ертӳҫи. 2017-мӗш ҫул Раҫҫейре экологи ҫулталӑкӗ. Ҫӳп-ҫап тирпейлес ыйту вара пысӑк хуласенче ҫеҫ мар, ял тӑрӑхӗсенче те ҫивӗч тӑрать. Ку енӗпе Раҫҫей шайӗнче ҫӗнӗ проектсем пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паян «Единая Россия» парти хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл 15 ҫулта. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак кун пӗтӗм ҫӗршывӗпе йышӑну пӳлӗмӗсенче граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те паян республика ҫыннисен ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшрӗҫ. Наталья Антонова Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнче пурӑнать. Пулӑшу ыйтма вӑл Вика хӗрӗпе килнӗ. Хӗрача халӗ сакӑр ҫулта. Ачаранах чӗрепе чирлекенскер тӑватӑ операци витӗр тухнӑ. Халӗ пиллӗкмӗшне кайма хатӗрленет. Сывлӑхӗ начар пулнӑран унӑн пӗрмай хаклӑ йышши эмелсем ӗҫмелле. Ку тӗлӗшпе тавах патшалӑх пулӑшать, тет хӗрарӑм. Анчах та хӑш чухне эмелсене вӑхӑтра илейменни пӑшӑрхантарать ӑна. Викӑн чирӗпе вара шӳтлеме юрамасть. Николай Малов ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмӗнче ҫынсене яланах пулӑшма хатӗр. Ҫулсене юсаса ҫӗнетме те, юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарма та, ача-пӑчана вылямалли лапамсем тума та 15 ҫул хушшинче чылай пулӑшнӑ. Статистикӑпа килӗшӳллӗн кашни виҫҫӗмӗш ҫын ыйтӑвне ҫийӗнчех татса панӑ. Ыттисене ку ыйтупа ӑҫта каймаллине ӑнлантарнӑ, яваплӑ ҫынсемпе тӗл пултарнӑ е урӑх сӗнӳ-канаш панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Хурлӑхлӑ хыпар. Паян ҫӗрле чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи, чӑваш словарӗсен авторӗ Михаил Скворцов пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Михаил Скворцов Хусан университечӗн историпе филологи факультетне, СССР наукӑсен академийӗн чӗлхе пӗлӗвӗн институчӗн аспирантурине пӗтернӗ, «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра ӗҫленӗ, радиохыпарлав тата телевидени комитетне ертсе пынӑ, пулас чӗлхеҫӗсемпе педагогсене вӗрентнӗ. Сӑмах пуххисен тӑвас ӗҫре вара унӑн тӳпи нимпе виҫейми пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашла-вырӑсла тата вырӑсла-чӑвашла, чӑвашла-тутарла словарьсем, обществӑпа политика терминӗсен, юридици терминӗсен словарӗсем, социаллӑ калаҫу словарӗ, ытти чӗлхесенчен куҫнӑ сӑмахсен пуххи, ҫакӑ ун ӗҫӗн пӗр пайӗ ҫеҫ. Чӑваш халӑх сайчӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра вӑл медицина терминӗсен пуххипе ӗҫленӗ. Чӑвашла-вырӑсла словаре анлӑлатса кӑларма ӗмӗтленнӗ. Кӑрлач пуҫламӑшӗнче вӑл 84 тултарӗччӗ. Паян СПИДпа кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Ҫулсерен ку чир 100 000 ытла ҫын пурнӑҫне илсе каять. Хӑрушӑ диагнозпа кӗрешме ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ эмелсем шухӑшласа кӑлараҫҫӗ. Анчах чиртен халӗ те тӗппипех сывалма ҫук. Ҫак кун тухтӑрсем ВИЧ-инфекцирен сыхланма профилактика ӗҫӗсем ирттерме тата тӗрӗслев витӗр тухма халӑха чӗнсе калаҫҫӗ. Ҫак кун тухтӑрсем ВИЧ-инфекцирен сыхланма профилактика ӗҫӗсем ирттерме тата тӗрӗслев витӗр тухма халӑха чӗнсе калаҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикинче 1700 ВИЧ-инфекциллӗ ҫын пурӑнать. Вӗсем куллен тухтӑр патне тӗрӗслеве ҫӳреҫҫӗ. Имҫамсем ӗҫсе сывлӑха лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Инфекци ертнисен шучӗ республикӑра палӑрмалла ӳсмест. Анчах вӗсен шутне палӑртма питӗ йывӑр. ВИЧ-инфекци пӗрремӗш тапхӑрта хӑйӗн ҫинчен пӗлтермест. 10-15 ҫул та иртме пултарать. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫулталӑкне пӗрре юн пама сӗнеҫҫӗ. Кунне пирӗн пата больницӑсенчен республикӑпа танлаштарсассӑн пин ытла проба илсе килеҫҫӗ. Кашни кун эпир пин ытла анализ лартатпӑр. Виҫ тупнӑ пробирка проба пулсассӑн эпир ҫав пробиркӑпа малалла ӗҫлетпӗр. Ӑна тепӗр хут урӑх тест системи ҫине лартса тӗрӗслетпӗр. Вара юлашкинчен иммуноблотпа лартса врачсене ҫырса паратпӑр юлашки результат. ВИЧ-инфекци тупса палӑртни пурнӑҫпа сывпуллашмаллине пӗлтермест теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫитес вӑхӑтра иммунитета ҫирӗплетекен эмелсене Раҫҫейре тума тытӑнӗҫ. Хальхи пек ют ҫӗршывран кӳрсе килмелле пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов. Тӳпере хӗвел пӗрре, вӑл сыввисемпе чирлисене уйӑрса тӑмасть. Пиллӗкмӗш гимнази вӗренекенӗсем ҫак чӑнлӑха мала хураҫҫӗ. Сусӑр шӑпӑрлансене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма ҫеҫ мар, пурнӑҫ илемне асӑрхама хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫак ачасем пирки вӑйсӑр е айван теме чӗлхе ҫаврӑнмасть. Ал-ура итлеменнине, чӗлхе-ҫӑвар ҫаврӑнманнине пӑхмасӑр вӗсем пурӑнма хӑнӑхаҫҫӗ. 23-мӗш ача пахчине вӗсем утмӑлӑн ҫӳреҫҫӗ. Пурнӑҫ урапинчен ӳксе юласран ҫак ачасене ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем сыхласа тӑраҫҫӗ пулин те, хӑйсемпе пӗр тан пулса калаҫма хатӗррисем сахалрах. Ҫавӑнпах пулӗ пиллӗкмӗш гимназин вӗренекенӗсене кунта куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Вӗсем килсен пирӗн ачасем яланах савӑнӑҫлӑ, яланах вӗсен пичӗ ҫинче кулӑ, йӑл кулӑ, вӗсем ҫуркуннехи чечексем мӗнле чӗрӗлеҫҫӗ, ҫавӑн пекех чӗрӗлсе каяҫҫӗ вӗсем килсен. Пуласлӑхри ӗҫӗ-хӗлне сывлӑх сыхлавӗпе тата вӗрентӳпе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ гимназистсемшӗн паянхи тӗлпулу хӑйне май тӗрӗслев. Студент сакки ҫине ларичченех кӗнеке тӑрӑх вӗреннине пурнӑҫ чӑнлӑхӗпе шайлаштарма вӗренеҫҫӗ вӗсем. Чи малтан ҫирӗмӗн шутларӑмӑр килме. Ыттисем пӗлчӗҫ те пирӗн эпир кунта килессине тата хутшӑнчӗҫ. Паян эпир хӗрӗхӗн килтӗмӗр кунта. Арҫынатсем хутшӑнчӗҫ, вӗсем килес килчӗ. Паян вылярӗҫ ачасем, ӳкерчӗҫ. Калаҫас килчӗ пуль вӗсен. Пурнӑҫра ҫакӑн пек атьсемпе выляса ӳсме пурӑнма, пӗрле пурӑнас пулать вӗт-ха обществӑра. Килес килчӗ пымалла ҫак мекатсем. Урӑх сасӑ, урӑх калаҫу, урӑх хутшӑну. Ҫакнашкал уйрӑм ачасемшӗн кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш кӗнипе пӗрле пулас утӑмсене сулмаклӑрах тума пулӑшать. Ыттисемшӗн кирлӗ те усӑллӑ пулни, ҫак шухӑша ҫирӗплетме май пани вӑл чирлисемпе сыввисене пӗр-пӗрин патне кӗпер хывнипе танах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Тӗрӗсех тенӗ ҫултан пач пӑрӑнман. Ҫапла сӑмахсемпе аса илеҫҫӗ патшалӑх тата общество деятельне, Чӑваш наци конгресӗн иккӗмӗш президентне Геннадий Архипова. Шӑп утмӑл каялла ҫӗр ҫине килнӗ вӑл. Ҫак куна халалласа юлташӗсем асӑну кунӗ йӗркелерӗҫ. Геннадий Николаевич пекки тепӗр ҫын пулсассӑн Чӑваш Енре пӗр электростанци тумалӑх вӑй ҫитет, терӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Алексей Леонтьев. Геннадий Архипов Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ пулнӑ вӑхӑтра Раҫҫейри пур регионсенче те чӑваш наципе культура автономийӗсем йӗркеленӗ. Чӑвашлӑха сыхласа хӑварас енӗпе нумай вӑй хунӑ. Гена ача чухнех тӑван халӑх культурипе, йӑли-йӗркипе тата историпе кӑсӑкланнӑ. Ытлашши алхасман. Ҫав вӑхӑтрах питӗ вӑр-варскер пулнӑ тесе аса илчӗҫ юлташне пуҫтарӑннисем. Валерий Клементьев вара Геннадий Архиповӑн юлашки ҫулӗсене тишкерчӗ. Уншӑн вӑл вӗрентекен пулнине палӑртрӗ. Геннадий Николаевич вӑл хӑйне, хӑйӗн сывлӑхне шутлатӑп шеллемесӗрех ӗҫленӗ. Эпӗ астӑватӑп ҫавӑн пек тӗрлӗ регионсем ҫӳренӗ чухне ҫывӑрманни те пулнӑ, машинӑсемпе кайӑпӑр ҫывӑр тӗрлӗ регионсенче пулнӑ. Чӑваш наци конгресӗнче 15 ҫул хушши ӗҫлени, паллах ӗнтӗ, президент, президент пулса ӗҫленӗ вӑл, паллах ӗнтӗ, кӑтарту. Пухура чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ енлӗ тишкерӳ те пулчӗ. Геннадий Архипов Чӑваш наци конгресӗ президенчӗ пулнӑ вӑхӑтра тӑван чӗлхепе калаҫакан телеканал туса хума ӗмӗтленнӗ, нумай тӑрӑшнӑ. Ҫак паянхи утӑмсем вӗсем Геннадий Николаевич Архиповӑн утӑмӗсем. Унӑн шухӑшлавӗ, унӑн ӗмӗчӗсем, вӑл тунӑ ӗҫсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та, Геннадий Николаевичпала тус-юлташлӑ, ҫывӑх пулнӑ, нумай ыйтусене сӳтсе явнӑ. Чи малтанах эп унӑн чунӗ пирки каласа хӑварасшӑн. Ҫав тери чунлӑ ҫын, чӑн-чӑн чӑваш ҫынни. Вот пире мӗнле атте-аннесем мӗн пӗчӗкрен вӗрентнӗ, вот ҫав, ҫавсене вӑл чӗрине илнӗ вӑл, чуна илнӗ. Фас, апорт, барьер. Ҫак хушӑсене йытӑсем ҫураран хӑнӑхса ӳсеҫҫӗ. Чӗрчунсене вӗрентмелли майсене паян ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем кинологи центрӗнче тӗпчерӗҫ. Буян овчарка ултӑ ҫулта чӑннипех те харсӑр та патвар йытӑ пулнине пӗрмаях ҫирӗплетет. Хӗҫ-пӑшаллӑ преступниксене тытма та, тӗрлӗ наркотиксемпе ытти усал хутӑшсене шыраса тупма та яланах хатӗр вӑл. Вперед! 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 Давай, давай! Айда, Буян, ко мне! Паян службӑра 40 ытла йытӑ, ытларахӑшӗ овчаркӑсем. Анчах та вӗсен йышӗнче лабрадорсемпе кокер-спаниелисем те пур. Пирӗн йытӑсем ҫын шыраҫ, йӗрпе. Кайран пирӗн йытӑсем вӗсем шыраҫҫӗ взрывной веществосем, оружисем ҫавсене. Кайран вара наркотиксем шыраҫҫӗ пирӗн йытӑсем. Тата вӗсем пирӗн шыраҫ вилнӗ ҫынсене, вилнӗ кам ҫухалнӑ ҫынсене. Паллах, пур йытӑ та ку ӗҫре тытӑнса тӑраймасть, вӗсен сисӗвлӗхӗпе тӳсӗмлӗхӗ вӑйлӑ пулмалла. Малтанах йытӑсене виҫӗ уйӑх вӗрентеҫҫӗ, унтан аттестаци ирттереҫҫӗ. Пӗр кинолог харӑсах икӗ йытӑпа ӗҫлеме пултарать. Хӑйсен хӳреллӗ ӗҫтешӗсемпе вӗсем эрнере икӗ хутчен тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Езжай, охранять. Где-то Илья Чернов та кинолог пулма ӗмӗтленет. Халӗ вӑл ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренет. В школе вӗреннӗ чухнех что-то кинологи, хоть кам военный специальностьне илетӗп тесе. Халӗ кунта килнӗ хыҫҫӑн ман тата вӑйлӑрах вӗренес килсе кайрӗ ун пек. Кинолог пулас текенсен ҫар билечӗ пулмалла, ҫавӑн пекех ятарлӑ курссем пӗтермелле. Паллах, спортпа туслашмалла, чи кирли вара – йытӑсене юратмалла. Республика кӑларӑмали Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗ сивӗ ҫанталӑк илсе килчӗ. Хӗлӗн пирвайхи уйӑхӗ еплерех пулӗ-ши? Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт авторӗ Владимир Михайлов халӑх тата хӑйӗн сӑнавӗсене пӗтӗмлетнӗ. Ҫӗпӗр антициклонӗ пӗлӗтлӗ ҫанталӑк хӑваласа килет, ҫавӑнпа та каҫхине сивӗ пулать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче каҫхине 13-18 градус таран сивӗ пулать. Раштав уйӑхӗн тӑваттӑ-пиллӗкмӗшӗнче Атлантика циклонӗ юр илсе килет, сывлӑш температури 13 градуспа танлашӗ. Ҫитес эрнере те ҫанталӑк сивӗ тӑрӗ. Раштав уйӑхӗн улттӑ-саккӑрмӗшӗсенче Ҫурҫӗр Атлантикин циклонӗ каллех юр илсе килет. Ҫак кунсенче пӗр уйӑхри юр ҫӑвас нормӑн 30 проценчӗ ӳкмелле, 10 градус таран сивӗ пулать. Раштав уйӑхӗн тӑххӑр-вуннӑмӗшӗсенче Европа антициклонӗ хӗвеллӗ ҫанталӑк илсе килет. Анчах та сивӗ пулать, сывлӑш температури 21 градус таран. Раштав уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче ҫил-тӑман вӗҫтерӗ. Ҫил хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 12-17 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Кӑнтӑрла термометр 15-20, ҫӗрле 25-30 градус сивӗ кӑтартать. Анчах та ку сивӗсем нумайлӑха пулмӗҫ. Ҫанталӑк раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пӗр эрнелӗхе ӑшӑтать. Пурӗ те пӗр виҫӗ градус таран сивӗ пулӗ. Раштав уйӑхӗн 22-25-мӗшӗнче хумлӑ циклон юр илсе килет. Раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пӗр уйӑхри нормӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ӳкет. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пуриншӗн те чуна ҫывӑх пулин те, ачасемшӗн вӑл чи асамли. Вӗсем ӑна хӗлӗн пӗрремӗш кунӗнчех чӑтӑмсӑррӑн кӗтме тытӑнаҫҫӗ. Хӑйсем мӗнле парне ҫинчен ӗмӗтленнине палӑртса чылайӑшӗ Хӗл Мучие ҫыру ҫырать. Шупашкарсем чи интереслӗ ҫырушӑн парнене те тивӗҫмерӗн пултараҫҫӗ. Хӗл Мучин почти конкурс пуҫланчӗ. Ачасем пурте Хӗл Мучин асамлӑ вӑйне ӗненеҫҫӗ. Вӑл ҫитес ҫулта кашнин ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Ун кӑмӑлне тивӗҫтерес тесен чи малтанах кӑҫал тунӑ ҫитӗнӳсемпе ҫӗнтерӳсем пирки каласа памалла. Енчен те эсир хӗллехи асамҫӑ пулнӑ пулсан, мӗнле ырӑ ӗҫсем тума пултарни пирки те ҫырса кӑтартмалла. Конкурс икӗ номинаципе иртӗ, литература хайлавӗ тата Ҫӗнӗ ҫул открытки. Чи лайӑх ӳкерчӗк салам открытки ҫинче пулӗ. Ӑна Шупашкарти почтӑсенче сутлӑха кӑларӗҫ. Хӗл Мучине шӑрҫаланӑ ҫырусене раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗччен Ленин проспектӗнчи почта уйрӑмӗнче, Гузовски урамӗнчи Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра хӑварма юрать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.